Nyob zoo nawb ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsis hais leej hlob tus yau txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los piav ib txoj neej neeg saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj neej neeg ntawm no nyob li puag thaum ntuj qub qab ntawd, ces lub teb lub chaw tseem muaj muaj tsov muaj rog lauj, tseem muaj muaj tsov muaj rog ces Hmoob lawv txawm los nyob ua ua twj cuab tas zog no na. Ib lub zos nyob nrug ib ruam kev deb deb tas zog, ib lub zos nyob li qhov no, ces ib lub zos yuav mus li ib tav su kev thiaj li yuav txog ib lub zos. Ces nyob rau lub ntuj qab ntawd ces tej me hluas nkauj tej me hluas nraug los tseem ntshaw ntshaw hluas nraug tseem ntshaw hluas nkauj lauj. Ces txawm muaj ib tug tub hluas, nws lub hnub nyoog twb yog muaj li 25 xyoos ntawd, ces yeej tsis tau tham dua hluas nkauj ib zaug thiab yeej tsis tau nrog hluas nkauj hais lus dua ib zaug li lauj. Ces nyob rau ntuj qub qab ntawd mas tseem txaj txaj muag tas zog thiab npab npab noj nyob puag pem tej roob xwb ces zos deb deb thiab tseem muaj muaj dab muaj tsov ces yeej tsis tau luag mus tham hluas nkauj li lauj. Ces lub neej qub qab ntawd ces tseem yog ib lub zos no ces yog tej txiv tej tub tej kwv tej tij uas niam txiv ib plab ib xeem nyob ua ke ntau xwb lauj. Ces sib sau tsis laib ntau ntau xeem Hmoob los nyob ua ke ces thiaj li coob coob hluas nkauj hluas nraug no na. Ces ua li cas tus tub ntawd tseem xav zoj hais tias, Laus lawm tiag, ua cas pom lawv cov niam txiv tshiab lawv sib hlub tuav tes ruj rawv mus ntais pob kws mus txiav taws mus kwv dej, ua cas pom lawv tham lus luag ntxhi xwb. Lub ntuj yuav tsaus los ua cas pom lawv luag sib thab luag sib ntaus tuaj da dej. Da dej tsuag tsuag tag lawv niam pais npaj hmo noj tsuag tsuag niam pw kiag rau saum txaj. Hnov lawv mas hais lus ntxhi thiab lawv mas sib de luag sib ntaus luag sib ntaus xwb. Tos nws ho hnov li ntawd los ua tsev sib sib ze ces nws sim mus nyas mloog seb lawv cov niam txiv tshiab zoo li cas, ntshe yuav mus yuav ib tug no na. Ces nws thiaj li pais mloog. Ces ua cas nws tseem nyas lawv cov niam txiv tshiab ntawd ua dej qav dej num, nyas cov niam txiv tshiab ntawd txoj kev sib hlub sib thab. Ces tus tub hluas no tseem ntshaw yuav ib tug hluas nkauj yuav los sib thab li lawv no lauj, ces nws txawm pais nyas no na. Nws txawm mus nyas ces lawv npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Ces qhov nws mus nyas laib ntawd ua rau lub tsev ntawd tej aub tsis tom, tsis hnov ua suab sab mas nyob tsev sib sib ze kem kwj tse xwb. Ces nkawd mas yeej yog khub thaum yog hluas nkauj hluas nraug thiab, tab sis thaum ntawd mas lawv yeej loj dua ho nws mas yeej me dua. Ces yeej niaj hnub ua ke ces tej dev los yeej sib sib swm ces dev tsis tom thiab lauj. Ces muaj ib hmo ces nws txawm pais nyas. Pais nyas ces pom khub niam txiv ntawd ces cov laus mus ua liaj ua teb tag lawm lauj. Ces khub niam txiv ntawd da dej tsuag tsuag ces nws yeej mus nyas thaum da dej ntawd ces nkawd kuj da dej sib thab sib thab. Ces nkawd los txog tsev ces ob leeg sib pab sib nthe. Niam mus tsaug zaub ces txiv rauv taws, niam los ua zaub ces txiv ntxuav tais diav, niam rau mov ces txiv hais dej rau zaub. Ces khub niam txiv no hov nkawd sib hlub heev lauj, ces nws tseem ntshaw ib tug yuav los ua li ntawd no na. Ces nkawd khub niam txiv no nkawd noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces nkawd txawm pais pw lawm lauj, txawm pais pw lawm ces nce los saum txaj ces tseem tshuab kiag teeb nyob rau lub ntuj thaum ntawd ces taws teeb khuam xwb. Ces ob tus niam tseem tshuab kiag teeb lawm lauj, tseem tshuab kiag teeb lawm ces dub nciab xwb ces nws yeej tsis pom dab tsi nyob rau txaj li. Thiab nyob rau cov tsev lub neej qub qab puag thaum ntawd ces lawv phua ntoo xov thiab xov nruab xwb no ces nws twb maj mam nyas mus nyob ntawm nkawd ces kaum txaj lawm lauj. Ces ua ciav nkawd los pw ces txawm hnov nkawd sib de npij npawj lauj, txawm hnov nkawd sib thab hais lus ntxhi. Ces nws yeej mloog tsis tau cov lus ntxhi ntawd li lauj, yeej mloog tsis tau cov lus ntxhi ntawd li ces ua cas sib ntxhi sib ntxhi sib ntxhi ib pliag ces o, thab niam sib ntxhi lawm lauj, thab niam sib ntxhi lawm ces ua cas sib sib ntxhi tag ces tsis sib ntxhi tsis sib de lawm lauj. Ces ua li cas tseem hnov ob tug ntsub ntsub ho ua pa hlob hlob, ces lub txaj pheej nrov quj qej quj qej quj qej no lauj. Ces o, nws txawm khwv hais tias o, tsam no ntshe yog ob tug ntawd ua me nyuam lawm ntag lauj. Ua li tej laus hais ua li no ces ua me nyuam ntsub ntsub li no ho ntsiag to li no txaj nrov nrov li no ces ntshe yog ua me nyuam lawm ntag no na. No ces nws mloog mloog ntev thiab, nws mloog mloog thaj tsam li 1 nas this los yog 2 nas this ntawd, ces rov qab hnov sib sib ntxhi thiab, hnov sib sib ntxhi. Ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, pom zoo koj na? No ces tus niam hais tias, tsis paub a. No tus niam txawm hais li ntawd rau tus txiv, hais lus ntxhi nrov tsawv no na. Ces nws mam li xav txog tias o, nkawd ua me nyuam lawm lauj no ces txij qhov ntawd ces nws txawm feem hlo qhov ntawd los tsev. Los tsev ces kaj ntug ces nws tseem hais niam thiab txiv hais tias nws yuav mus nrhiav nyab no, nws yuav mus nrhiav nyab. Ces o, nws tus tau nws ib pob khoom lauj, tus tau nws ib pob khoom ces nws txawm taug kev tuaj mus lauj. Ces o, txoj kev nws yuav tuaj mus tham hluas nkauj ntawd ces hav zoov nuj txeeg hav zoov nuj xiab lauj. Ces nws tuaj mus ces nws tuaj pais ces, nws tuaj pais ces nws lub zos deb deb ces nws tsis paub kev thiab lauj. Ces nws taug kev tuaj mus ces ua cas nws mus mus ib tsam ces tshwm Hmoob daim teb xwb ces kev tws tag lawm lauj. Ces nws mloog lawv tsis khav thiab lauj. Ces o, nws mloog lawv tsis khav thiab ces nws rov qab los lauj, rov qab los ces nws ho rov qab mus dua. Nws rov qab mus dua ces nws pais pais na has, ua li cas thaum ntawd ces dab laug twb quaj quaj twb yuav tsaus ntuj lauj, ua cas rov qab mus tshwm Hmoob ib daim teb thiab lauj. Ces o, nws nrhiav tsis tau txoj ncauj ke uas yuav mus tham hluas nkauj nyob rau puag tom Hmoob lub zos tod lauj. Ces nws rov qab los ces tseem ntsib ib niam txiv tuaj mus de zaub rau puag pem ib daim teb. Ces nws mam li noog khub niam txiv ntawd hais tias nyob li ntawd puag tom lawv lub zos Hmoob ntawd es nws yuav tuaj mus tham rau puag tom lub zos Hmoob, lub zos tsag dej ntawd. Es yog li no lub zos Hmoob ntawd txoj kev ho mus li cas thiab li cas no ces ob niam txiv ntawd mam li qhia txoj ncauj ke rau nws ces nws mam paub ces nws mam li mus lauj. Ces nws mus ces mus txog puag tom ib nrab kev xwb ces tsaus ntuj lawm lauj, tsaus ntuj lawm ces thaum no ces ho tsis muaj Hmoob ua teb lawm thiab lauj. Nyob rau ncua kev uas lub zos tsag dej ntawd thiab lawv lub zos ntawd ces lawv tuaj ua teb tsis sib cuag ncua lauj. Ces hav zoov nuj xiab lauj, hav zoov nuj xiab loj loj me liab me cuam quaj ntshoo nrooj xwb ces nws thab niam tau luag li lauj. Ces nws yeej tsis tau luag li no na. Ces nws txawm ua ib siab pais pw nyob rau pem saum ntoo. Nws nce nce mus txog saum ntoo ces txawm muaj ib tsob ntoo nco ua ob peb ceg ces nws txawm pais pw nyob rau saud.